Sang Yang Mahita. Dami ni di batana sumurung siyan sa lugu na roha ima na mga ramuti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Biya mo kadong sa hapor siyaon barita na uli nagabihatan di batari hita ima na tarsurat di Filipi bidu sada ayat 21 ayat 20 songonom mahatani di bata. Ay Kristus dohang ulud diyahu jalalaban na kamatian. Alay anggo parbuy ulaw ki hinorkon ni ngulu ni dagingon gabe dangko boto manang dia pilditok. Dua sado manosak ahu malungud dua ahu borhat asarap dot Kristus ay duminggan si tuturing. Alay rumikko dunia di bagasa daging alani ham. Jala makaposi huboto ma. Miedo ahu jala tinggal rak do tamu sudi. Lau patibul jala pahisa hapor siam muna. Asalam sumurung pamuji muna di Kristus Jesus marhidi siyanahum dinaro aku muse Tuhan. Asal tu barita na uli ni Kristus mapahobar hamu parsaoram muna. Asa huida di hamu dinaroi ahu mana kubiki taringo tu hamu tagan pada udah pe. Pabuan ahot hamu jongjong di bagasa kasado ni toddi. Jalarap marukil marsada ni roha makapor siay barita na uli. Tung unang maolo hamu pabibiaran ni akka alugo ni agi api tada ni hamagwa may dinasida alay di hamu tada ni haluaw do jala siya debatadui ay pola dia si roha to hamu marsi taonon humako Kristus dada holan na makapur sa ibana jala di hamu do nuaing parukilon naung ni idamuna dia kuna julu jala nabi ni kimuna nuaing taringo tuang Ido sahana di hamudo nga sahapor siyam di bagasan Jesus Kristus adong masada ilustrasi dinasahali ujaping habi sama akka anak ni sibulis ang sabuy na sida diutus tu portibion sada do suku-sukun ni guru bolon ni sibulis itu na sida ima ahama si jata na paling ampuh bayinon asa tertarik jolma mangitun sibulis terlumomi ma di partikyanon dungi di jo guru bolon nei manasida di jo ma na perjolo di dok ma ianggo ahu do honokko ma dang adong surgo holak kata ni paditeidui ay ibana pe soya lautusi dungi didok guru naima guru ni sibolisi dang lulus do peho ay so diboto ape nang dana penunga say didok songoni dibde ni sikola minggu alane dang boyho lulus nin na marupane joma musina paduahon yaho ninna yang guahu rodo ahu tubagas gereja tiki mar minggu dung marcamita apusaku ma uluni akan na minggu asa terpulum sampai renges sampai saat tuna amin di dok parcamita mudum na sidang tu gereja pena sida tongdo holallahu mudum ninna ale Roma muse guru ne menile hope talu dangadongi ay di boto huruan waing di gereja pe ngama makke mik na bergugu na jago-jagoan nang mik speaker nang boy mudum suarana pe bui manggoyang terus ni huria dang sampai dang boy renges nangi pesoran di parjamitai nunga di stel akka son system pitor marbobondo jela gugu arani hope darung kito ho terpulumi tong matai lu ho darong saat lulus do beho nin na marabani bijoma mo se murid na napatulun ho nin songon na may lili bana hut songon na mabir tong na matai lu aw narana ngatai lu ne tuanai aperata luman narana itu iba nama tuan ayang guang suboto manangah benokku alai hu pikiri omma do honokku tokka nasidabi dia main omma magira tu dia sugut me bitor hehe ma tuanne terhut marga harga mekelek kelibana bagus
bagus tohoro lulus tohoro bah kum laut mau ai pas toho di bah ai ido tohona ai molo sudi madok rupani tunggu dulu saya sudi madok nasida magira tu dia isi matutu be nasa tu bano kicangi ai ngasudi madok magira tu dia nin nama rupani dia makadong sahapor siam ido nanando honon ni trupuko marhiti si Paulus tuhuria Filipi pola do dido ibana taringo tunguluna asa takas di bagasan ibana pilit ma nin nama do sada pilihan nanando honna alai takas do di si Paulus sada ujahni hapor siam dido ibana do Kristus do hangudud dia jalalaba do nakamatea dung gabi pangiu ni Kristus si Paulus tung takas do dia huni ibana ola Kristus na mahanguluan na. Mate manang mangulu pi ibana tak nama di Kristus si. Namar lapatan ulon na di pasat emana tu Yesus. Dipilih ibana do Yesus songon unok ni nguluna. Jadi adong mabiar ibana be. Mangulu manang mate ibana imanak kengani songo padohan nai Kristus doang ulu jauh. Jaladang mabiar tu hamatin ala nunga laba. Namar lapatan doing ala dirajumi ibana. Ima songo tanda ni hapor siang tohodo hacik do hamatiani alanya cikna do tutu ubana kurang saya tu matangis alai gabi dirajumi ibana do ilaba ala hamati di ibana ima dalam pajupang do Yesus Kristus jare di sime bana madde hanguluan nama hasonanga situ tu ima di surga nang pinadari ni Tuhan Yesus Kristus alani su tungarong na leba so tu sonang isibulis nakangani dang margiratu dia so tung songo padu si bulisi inang ipake sogot me alanya bakadonga sahapor siam tumbaga situ tulo di boto jala di ida si Paulus si molo di bereng ibana dang marparbui nang nulanay di halujon nay di padile song ni di pangin ibana tumagon ma di dokengani ima mate molo di ibana do parbui ulaw ni jala tubru huriyai di bereng ibana tung masay porluro pe hape parsidoho pature nguru ni hapor siang itu ngatongan di huding itiki songoni mamar husari rohana maddo dia matutu tumagon tu surgoi manang naik kodo pe marukil mabain ture huriyai maberara baritana udina Yesus Kristus alai takas do nangpe di tonga ni ima situasi di ida jala di doksi Paulus ma dia me dua sado manosak ahu malungu dua borhat asarat do Kristus alai dominga situ tudui alai rumiko dunia mia di bagasa daging alani hamu jadi dia mah hatana dominga di sini ditinggal hatana dominga hatana rumiko alai do mana borhat asarat do Kristus namar lapata di nama kanongan nanang berengot tadi si ima salah satu pergumulan ni parrohaun alai songon halat na porsia di do ibana mene asa setia asa burju imanak ngani mangulahon lomo ni rohani debatan na baduahon nang dohonon ni si Paulus to marhitu pokon ima sada semangat manang sada pamaju kita manang rohatta manghuton Kristus adorang di portibio depi nanang dohona ima di bagasan nguluto ini tiki kesempatan nunga somal neta bagi hidup ini adalah kesempatan jalat juk tedeh alam molo tadok hidup ini adalah kesempatan yang madok di asama kaposi jalarak do dewata selama kita masih hidup kehadiran kita naing membangun harajau ni dewata di tiki nguluto gabi pasu-pasu ita di semangat hidup nain dohonon di si Paulus di semangat ni huria Filipi bahwa cara membangun huria di marhite ima parsaura dohot hapor siau asa sudi nang karuasi sudi nang huria madok ima tati rumah tabereng ma si Paulus di haring gason di ulam asa ido nain dohonon di si Paulus na sida ima burju de dia me bamajuhon hure saya unang ba adong benian ima holan na mga supi unang berang be aka perselisian unang be saya luja holan papungu-pungu kapersoalan alay naing marsaur masiurupan unang arang be panihanayon unang arang be parabada-badaon
alai lam retama membangun harajau ni di bata idona ni si Paulus asa marudupulup uriye. Napatuluhon arok dorohani si Paulus asa masa parsoran tonga-tonga ni Huria Filipi marodolan ima tu bareta na uli nasian Yesus Kristus. Huria na mangulu ima huria na marparsoran di bagasa kuria do akka jolma nang do akka humaliang ni huria. Holong do raut ni parsoran na dinggan. Di arok rohani si Apostol Paulus di bagasa parsoran na huria. Ima hobar tu pati holong ni rohai. Natotong na siya makaholongi ima songon na ni Tuhan Yesus. Haholongi ba de batam siyan nasa gugum, siyan nasa roham, siyan nasa tetemdo, siyan nasa hosam. Haholongi madong amido sudirim. Maraparsawra dang mamereng buhi dang sidai da buhi. Alay songon huriai i manamangoro na sida di bagasan parsawran. Na merlapatan ima di hari tahun. Ima di keteraturan, di kedisiplinan. Lama bangun ngolu ni partodion. Nang songoni dihademakon, nang songoni dihamajuan ni akka parsoran na sida sikaru pare terlumo bimang ima di parsoran na sida pajong jokkon na sisada toddi na sida parokilo na sida nasatahi saulon na sida di bagasan hapor siam lau sido nang doron na satu tikion songon huria na mangulu di bagasan hatan di bata huria namar parsonak ini rap di bagasan na masih holongan patuluson akka program ni hurieng. Namangiu dia makadonga sahapor siaon memang molo taida di Huria Filipi adong ancaman na nilupan ni si Paulus. Ancaman di tonga-tonga ni Huriai ima na gudang di tonga-tonga na sida na pabebiari manang haguguon na mengganggu na sida. Ala ikol lemberani jana ikol lam patul nasida do pani dengan nasida di tonga-tonga ni Huria terlumobi mamangadopi aka hamajuan termasuk do kekejaman niakan kaisar do aka sipilibiku di hati hai masa ma antikristus masa manang sonia keajaran-ajaran sesat bahkan nabui manigai parsoran ni Huria alai di paingo si Paulus duna sida ima marhajong jongan di bagasan asini rohana siya debata marhajong jongan ima di bagasan dia may hapor siya naikon rap na sida makamonakon sudi parokilon na masa di tonga-tonga ni Huria nang di nasida beng. Alanima dia makadonga sa porsiyaon naing ma di acari tuputok kita terlumobi mahana naung manadda hatani di bata rap mangulu mahita dohot Kristus rap mahitan pani ima menghayati madok moliate patuduhon dia may dinaung takas matahilala Kristus doang ulo diyaw jala laba ng hamatayan. Biarkan Tuhan yang menilai kita. Terkadang orang berpikir secara tidak masuk akal dan bersikap egois, tetapi bagaimanapun juga terimalah mereka apa adanya. Apabila engkau berbuat baik, orang lain mungkin akan berprasangka bahwa ada maksud-maksud buruk di balik perbuatan baik yang kau lakukan itu. Tetapi tetaplah berbuat baik selalu. Apabila engkau selalu sukses, engkau mungkin akan mempunyai musuh dan juga teman-teman yang iri dan cemburu. Tetapi teruskanlah kesuksesan kita itu. Apabila engkau jujur dan terbuka, orang lain mungkin akan menipumu. Tetapi telah bersikap jujur dan terbuka setiap saat. Apa yang telah kau bangun bertahun-tahun lamanya dapat dihancurkan orang dalam satu malam saja. Tetapi janganlah henti dan tetaplah membangun. Apabila engkau menemukan kedamaian dan kebahagiaan di dalam hati, orang lain mungkin akan iri hati kepadamu. Tetapi tetaplah berbahagia. Kebaikan yang kau lakukan hari ini mungkin besok akan dilupakan orang. Tetapi teruslah berbuat baik. Berikan yang terbaik dari apa yang kau miliki. Dan itu mungkin tidak akan pernah cukup
tetapi tetap berikanlah yang terbaik. Sadarilah bahwa semuanya itu ada di antara engkau dan Tuhan. Tidak akan pernah ada antara engkau dengan orang lain. Jangan pedulikan apa yang orang lain pikir atas perbuatan yang baik yang kau lakukan. Tetapi percayalah bahwa mata Tuhan tertuju pada orang-orang yang jujur, dan Dia dapat melihat ketulusan hati kita. Selamat meniti hidup dan selamat bekerja dan selamat mengikuti Yesus setia sampai mati, bekerja memberi buah. Amin. Maulia temadiho ali Tuhan di bata nama dongani hami, nama ngalion pasu-pasum di hami. Amin.